Iri wane hunkuna video ra, iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka TikTok konto kaŋ i ga monetize feeri nangu kulu kaŋ ni go nduɲɲa ra, inshallah. Sohõ kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo ra video ra. Hala ba iri ga furo wane video ra, iri ŋwaaray ga alfarma video ma like, ni ma video partager a ma to iri wane ɲa fo siney do, kaŋ ga naŋ bora kulu marganta ma di video, i ma koy ka ngey wane TikTok konto kaŋ i ga monetize, bora kulu marganta ma du a, inshallah. Sohõ kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo wane video ra. Hala ba iri ga furo wane video ra, ay ma ci araŋ se hari fo hala ihinka. TikTok konto kaŋ i ga monetize nda TikTok konto kaŋ i si monetize, mate haŋ kaŋ ga ci i wane fayanka. Sohõ TikTok konto kaŋ i ga monetize, a gonda hari daama yaŋ kaŋ ga ni no nooro a ra, kaŋ TikTok konto kaŋ i si monetize, kaŋ wo sinda wo-din. Alal misali, TikTok konto kaŋ i ga monetize, ni wane video kaŋ ni dake din, ni wane video din boŋ, da i to nangu fooyaŋ video, boro kulu kaŋ n'i guna, ni wane video gunayaŋ boŋ i si bana. Yaadin ga ni di TikTok konto kaŋ i ga monetize mo sinda yaadin. Hari boobo yaŋ go no day, kala da ni du TikTok konto kaŋ i ga monetize no ni ga di a wane haŋ kaŋ na nga nda wane fay, inshallah. Sohõ iri ma si araŋ wi nda surutu day, iri ma furo iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka konto kaŋ i ga monetize créer, inshallah. Sohõ kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo wane video ra. Ok, masha Allah, sohõ iri ma furo ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te konto kaŋ i ga monetize feeri nda. Hari sintina day kaŋ ni ga bay, ni ma ceeci email compte kaŋ ni feeri kaŋ ni mana bay ga goy ra TikTok boŋ itaji. Da ni mana du a mo, ma koy ka feeri sohõ. Da ni si waani mate kaŋ cine i ga feeri wo te, ni ma hantum commentaire ra, inshallah, iri kande video araŋ se dalla-dalla mate kaŋ cine araŋ ga te ka Google compte feeri. Sohõ ni wane Google compte wo, ni ma tabbatandi kaŋ ni mana dake TikTok compte kulu boŋ. Sohõ da ni du email compte, sohõ mate no ni ga te? Fondo boobo go no kaŋ i ga, fondo hinka no go no kaŋ i ga konto kaŋ i ga monetize feeri nda. Amma sohõ i ga cabe araŋ se fondo faala kaŋ a mana to araŋ ma goy nda application fo kulu, a mana to araŋ ma goy nda VPN fo kulu. Sohõ laabey kaŋ konto i ga monetize day no araŋ ga gurjay ka hayo ka bay araŋ ma feeri ne, danga Amérique, France, Germany, Spain, nda haŋ kaŋ yaŋ ga hima yaadin. Sohõ day kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo wane video. Ni ma kay ka video guna dalla-dalla mo, ni ma si video kokore. Ni video kokoreyaŋo, nga no ga ganji ni wane konto da ni koy ka feeriyaŋo te, ni ma di a mana te, to, kulu ni ga no a te. Amma hala day ni kay ka video wo guna, ni faham da mate kaŋ cine i ga feeriyaŋo te, inshallah, i ga tabbatandi kaŋ da ni na fonda gana dalla-dalla, ni ga koy ka ni konto feeri, ni ma di a ma te normal mo, hala ba ni ma feeri boro fooyaŋ se, inshallah. Sohõ kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo wane video ra. Araŋ ma si jin mo da video like yaŋ, da video partager yaŋ, da commenter yaŋ. Mate kaŋ cine ay mana hayo tugu araŋ se, araŋ m'ay gaakasinay ka video partager a ma to jama do. Wo-din hinne ga no ga cabe kaŋ video kaŋ ay go ga kande go ga kaanu araŋ se, araŋ gaakasina kaŋ ga te se no. Ok, masha Allah, sohõ mate no ni ga te? Ni ma furo ni wane TikTok fu izo kaŋ ni go ga di day, ni ma furo a ra. Sohõ da ni furo a ra, mate no ni ga te? Da ni gonda konta boŋ, ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di ay gonda konta boŋ. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni ne ni wane konto ra, da konto fo go ni se ni wane konto boŋ, ni ma ka neewo kaŋ ni go ga di neewo beene wo, ni ma naana boŋ ya-cine. Da ni naana boŋ ya-cine, ni ma ka ne ganda nangu kaŋ i ga daŋ ni se ajouter un compte, sohõ ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Sohõ da ni cliquer a boŋ ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Laabo kaŋ ra ni go, ni ma guna neewo, ni ga di laabo maayo neewo kaŋ ni go ga di. Sohõ maamaaco do ne neewo, ma kay ka faham da haŋ kaŋ ay go ga ne ne, ni ma si du ka du erreur kulu. Sohõ neewo kaŋ ni go ga di. Sohõ da ni caw no ni ga ne i ga daŋ ni se neewo account location in Nigeria. Sohõ mate no ni ga te? Neewo kaŋ ni go ga di Nigeria wo kaŋ i daŋ wo, sohõ ni ma naana boŋ ya-cine. Sohõ da ni naana boŋ ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine. Sohõ da a kande ni se mo haray ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma koy ka liste laabey wo kaŋ i ne i kontey no i ga monetize. Alal misali, France, Spain, Germany, America, US, da ngey day no da UK. Sohõ ngey day no, ay bay day, da ni mana feeri France wane, ni ga feeri America wane, wala Spain, wala Germany wane. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka neewo kaŋ ni go ga di wo, ni ma suuban laabey din kaŋ kontey i ga monetize neewo. Sohõ iri ma koy, iri ma suuban. Sohõ iri wo ga goy nda Germany. Ne ay ma laabo maayo ceeci. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di nga ne ya neewo Germany. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma naana Germany boŋ ya-cine. Sohõ da ni naana Germany boŋ, ni ma ka ne, ni ma tabbatandi kaŋ ni di neewo kaŋ ni go ga di. Ni ma tabbatandi kaŋ ni di Germany wala France wana kaŋ ni suuban, ni ma tabbatandi kaŋ nga no ni di neewo, ni wane location no ni di ne i daŋ ni se account location in Germany. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka ne beene wane wo kaŋ ni go ga di neewo. Ni ma ka ne, ni ma naana neewo ya-cine. Sohõ iri go ga koy compte créer no. Sohõ da ni kand'a ne ya-cine, sohõ mate no ni ga te? Manti lamba no ni ga feeri nd'a boŋ. Sohõ ni ma ka ne email wo boŋ ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di, ni ma cliquer email wo boŋ. Sohõ da ni cliquer email wo boŋ, a ga ne ni ma daŋ ni wane email address. Sohõ iri wo go ga koy ka iri wane email address daŋ. Ni wane Google konto email address no ni ga daŋ. Wala da ni gonda email address fo day, kaŋ day i ne email address, ni m'a daŋ day. Yahoo no, wala binde iPhone, iCloud email no, wo kulu day kaŋ no ni ga hin kaŋ daŋ neewo. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, sohõ i na i wane emailo daŋ, sohõ i ma ka ne, i ma continue neewo, i ma naanu neewo ya-cine. To, da ni naanu ne ya-cine, ni ma hin suuru kayna, a ga bisandi nin, a ga kande ne ya-cine, a ga ne ni ma créer ni wane mot de passe. Ma tabbatandi kaŋ ni ma koy créer mot de passe kaŋ ga ni si dinya. Sohõ iri wo ga koy ka iri wane mot de passe créer ga ka. Ok, masha Allah, sohõ i na i wane mot de passe créer ga ka. Ma tabbatandi kaŋ ni ma créer mot de passe kaŋ ga ni si dinya. En même temps, da ni na ni wane mot de passe créer, ma hantum ga gisi takarda ga kaŋ ga naŋ ni ma si dinya. Ok, sohõ da ni na ni wane mot de passe créer, ni ma ka neewo, ni ma naanu neewo next. Sohõ ni ma cliquer ne hantum cira boŋ. En même temps ni ga di a kande ni se ya-cine. Ma tabbatandi kaŋ ni daŋ jiiri kaŋ ba jiiri 18. Ma si daŋ jiiri kaŋ gaza nda jiiri 18 boŋ. Sohõ iri ma koy ka iri wane jiirey daŋ ga ka. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga di, iri koy ka iri wane jiirey suuban ga ka. Sohõ mate no ni ga te neewo, ni ma ka ni ma naanu ne hantum cira wo boŋ. Sohõ da ni naanu a boŋ ya-cine, ni ma hin suuru kayna, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Sohõ iri ma hin suuru hala a ma windi ga ban. Sohõ iri ma hin suuru. Ok, masha Allah, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Da a kande ni se wo-ne wo, ni go ga di hansi no, ma tabbatandi kaŋ hanso wo-ne wo ma saba nda cacap, nga nda almaniizo kaŋ i kande ni se. Sohõ iri ma candi, neewo wo no ni ga candi, neewo no ni ga di ga candi kaŋ ne haray da ni ga ba ma sasabandi, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ araŋ di mate kaŋ cine i na sasabandi nd'a, day ma taŋ ya-cine. Sohõ en même temps da ni taŋ ya-cine, a ga bisandi nin neewo. Sohõ i ma hin suuru hala a ma bisa. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni ga di a ga kande nin neewo, a ga ne mate ni ma hantum ni wane maayo kaŋ ni ga ba ma goy nd'a. Sohõ iri wo ma koy ka iri wane maayo hantum. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga di, i na i wane maayo hantum. Sohõ i ma ka neewo, i ma hantum confirm. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di, en même temps i hantum confirm, araŋ ga di, en même temps a feeri se ne ya-cine, a kande ni se mo haray ya-cine, ni ma naanu neewo. Sohõ mate kaŋ cine araŋ ga di, en même temps i na i wane konto kaŋ i ga monter feeri nda ne. Sohõ mate no araŋ ga te ga bay, araŋ di akwaatizo ne ka ya-cine, en même temps a boŋ ya-cine. Sohõ en même temps i wane konto feeri no. Sohõ mate no araŋ ga te, araŋ ma tabbatandi, zama ay bay kaŋ boro fooyaŋ hala ka sohõ i go ga miila hala a mana te. Sohõ ni ma ka neewo ni wane profilo do ne kaŋ ni go ga di, ni ma cliquer a boŋ. Sohõ da ni cliquer a boŋ, mate no ni ga te? Ni di neewo tabbatandiyaŋ wala? Ni di ne akwaatizo ne, boro kulu kaŋ gonda konto kaŋ i ga monter ga bay kaŋ nga ne neewo. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka ni ma naanu neewo. Da ni naanu neewo, ni ma ka neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se creator tool, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Sohõ da ni cliquer a boŋ ya-cine, sohõ mate no ni ga te? Ni ma hin suuru hala a ma feeri se. Araŋ ma di. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di Creator Reward Program wo, nga ne ne ya-cine. Sohõ konto kaŋ i ga monter feeri ga ban day no, inshallah. Nin kulu kaŋ bay kaŋ ni wo artiste no, wala binde ni wo comédien no, wala binde ni wo day vidéo kaŋ ni go ga kande ni gonda jama. Ay ga ni yaamar da hay fo, ma tabbatandi kaŋ ni ma koy ga feeri Facebook page. Facebook page wo, da ni to nango kaŋ i ga ba, a bana nda TikTok, wala binde ni ma koy ga ni wane YouTube chaîne feeri. Ma tabbatandi kaŋ ni ma goy no-din haray, da ni du no-din haray engagement hayey kaŋ i ga ba. Fi sabilillahi, manti TikTok banando wo-din no sohõ meyo ra kaŋ i go. Sohõ TikTok banando, i si ga bana hay fo hanno. Amma day, boro ma du konto kaŋ i ga bana nda, a ba ni ma du Afrika wana, zama feature fooyaŋ go no kaŋ da manti konto kaŋ i ga bana nda ra no, ni si di ey ni wane konto ra. Yaadin ga lokaci kulu cine i ga hin ga banando tonton. Yaadin ga za sohõ kaŋ ni go ga, ni ma ni wane konto beerandi, a ma te konto hanna no, a ga bisa nda ni se. Waati kulu kaŋ cine konto i na i hanse banando boori, ni di ni wo ga continuer day no. Manti ni kala da ni zuru ga windi, ni ma konto kaŋ i ga bana nda ceeci. Sohõ vidéo no, hala day vidéo mo, ni ma kaani, ni du a, hari fo cindi kaŋ ay mana fahamandi araŋ se. Sohõ araŋ di iri wane konto, yaadin ga doole iri ga ba iri ma verify, iri ma konto verify, iri ma code yaŋ samba i se, iri ma. Sohõ mate no ni ga te? Da ni furo neewo, ni ma ka neewo, ni ma furo ni wane selleero paramètre ra, ni ma ka neewo konto boŋ. Sohõ da ni ka konto boŋ, mate no ni ga te? Ni ma ka neewo ni wane konto account information. Da ni ka account information, ni ga di neewo alaama izo kaŋ go neewo. Sohõ ni ga naana a boŋ, en même temps i ga code samba ni se, ni wane konto din boŋ, ni wane email konto boŋ, codey din ni ma ka ni m'i daŋ neewo. Sohõ bora kaŋ se ay go ga konto feeri, ya-cine ga a si biyan do, i ga naana neewo no, i ma codo din envoyer se. Sohõ i ma naana day mate kaŋ cine araŋ go ga di, i ga ne araŋ se araŋ ma verify neewo. Sohõ ni ma cliquer verify yaŋo boŋ. En même temps ni ga di neewo, ni ga ne envoyer code. I ga daŋ ni se envoyer code, ni ma codo hayo ya-cine, ni ma samba ya-cine. Sohõ i ga codo samba ni se. Da manti codo no i samba ni se, kulu ni wane konto ni mana verify. Kala da i na konto samba ni se no, ni wane konto ni ga ni verify, ni ga du hay kulu kaŋ ni ga ba a ga ni te ni se. Yaadin ga ma tabbatandi kaŋ ni na wane te jina, ga ma sintin ga goy da ni wane konto. Ne mo no i ga ne araŋ se assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hala day video ra ni du faham, ay ga ŋwaaray araŋ ga alfarma mo araŋ ma video partager jama se i ma di mate kaŋ cine i ga te konto feeri. Ay ne araŋ se video like yaŋ da partager yaŋ, nga hinne no ga cabe kaŋ araŋ go ga ay gaakasinay, ay wane video ma koy viral, inshallah. Da ni mana ni gana mo, ma tabbatandi kaŋ ni ma suivre iri wane Facebook ra. Beene kaŋ ni go ga video guna Facebook ra, ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ ni se suivre, ni ma click a boŋ, ni ma a kulu marganta feeri kaŋ waati kulu kaŋ cine video kulu kaŋ i dake, ni ga du a en même temps lokaci ra, inshallah. Assalamu alaykum.